Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, lôn ulang bacut pepatah nyang geukheun lé aduen geutanyoe, bak duek bak dong, sapeue pakat sang seuneusab meudoa. Nyoe saboh peukheun, saboh keuneubah daripada generasi geutanyoe nyang ka u likot, bahwa nyan peusan nyang paleng lhok keu geutanyoe dan untuk taresapi makna-makna di dalam peusan-peusanan nyan. Makna jih, walaupun beurangkapeue-beurangkaban, bansa Aceh nyoe nakeuh saboh bansa nyang dari awai kon, meunyoe bak beugeurak dan peujak buet nyoe, beulagée doa, walaupun na saboh-saboh krisis dalaman, krisis intern, tapi dalam saboh tujuan yang melibatkan kepentingan bangsa, nyoe harus kerja sama. Beurangkaban, beurangkapat mantong, pajan mantong. Ha? Nyan tuntutan daripada, peukheun amanah daripada generasi geutanyoe nyang ka u likot. Okey. Meusangkot dengan peukara nyang tapeugah keunoe, penyatuan geutanyoe seluruh bansa Aceh nyang na bansigom donya nyang dituntut uroe nyoe. Jadi, ya, tateupeue. Lagée na, peukheun lôn ulang bunoe bahwa seulama nyoe perjuangan Aceh Merdeka nyoe nyang deuh takalon na krisis kepemimpinan, óh lheueh nyan, óh lheueh wali geutinggai geutanyoe, geutinggai peujuangan nyoe, maka konflik nyan seumaken meuruncing, lakée meu'ah lôn ngui basa Meulayu, peukheun, krisis nyan seumaken meuruncing sehingga keumauan daripada bansa Aceh nyoe, keumauan secara tokoh-tokoh ataupun nyang na, peukheun rasa tanggung jaweueb nyoe seakan-akan akan memojokkan, peugah, seakan-akan menciptakan saboh organisasi masing-masing dengan alasan bahwa lôn hana lôn patéh keulompok jih lantaran ka teulibat nyoe. Lôn hana lôn patéh keulompok nyan lantaran ureuëng nyan na kaitan deungon nyoe. Jadi, nyang deuh takalon di, peukheun, di donya, di global nyoe, nyang pat na bansa Aceh seakan-akan hinan na peumimpin jih. Hinoe na peumimpin nyoe, hinoe na peumimpin jih, hinan. Nyan deuh takalon bahwa krisis kepemimpinan, krisis kepercayaan nyang hana lé bak bansa Aceh nyoe, soe nyang jeuet ulôn seutôt uroe nyoe. Dan soe nyang jeuet lôn patéh, teuh peumimpin nyang lahé, nyang peureulée tuntutan bansa Aceh terhadap peumimpin, teuh peumimpin nyang amanah, nyang jujur, meutanggong jaweueb, bi keumakmuran keu bansa Aceh, nyoe tuntutan bansa Aceh nyang lakée. Ya, jadi ata nyan inoe dalam pandangan geutanyoe mandum, pandangan nyang geutanyoe nyang na uroe nyoe, seakan-akan hana lé peumimpin Aceh nyang lagée nyan, sehingga peukheun peulahé droe atau pih peunyata droe lôn peumimpin daripada pihak nyoe, organisasi nyoe dan macam-macam lah. Nyan watée dikalon, nyan saboh taktik nyang na, nyang deuh pandangan bak musoh, bansa Aceh nyoe ka bicah. Jadi watée ikalon, peukheun ipandang atau pih ikalon lé musoh bahwa awaknyan keumah dipeubicah bansa Aceh nyoe. Nyan saboh peukara geutanyoe. Jadi dalam hai nyan, geutanyoe payah riwang bak, meunyoe tameuceukat keu peujuangan bansa Aceh nyoe, geutanyoe ka teuntée payah riwang bak dasar. Dasar jih teuh, dasar nyang ka geupeuna lé wali thon 76, bagoe geupeunyata keumeurdekaan nyoe supaya bansa Aceh meusaboh. Jadi dalam hai nyan, geutanyoe payah tacok panduan, lagée lôn peugah bunoe mungken bak, lôn ulang bacut, geutanyoe na peumimpin dari wali, generasi keudua, generasi keulhée nyoe na keumampuan dan iéleumé kepemimpinan maséng-maséng. Jadi, ata nyang ka u likot nyan seakan-akan uroe nyoe hana lé keupeurcayaan daripada bansa Aceh. Maka geutanyoe tapeureulée formula baru, generasi baru nyang luwah pikeran di dalam peukheun peujak buet peujuangan, untuk bi seumangat dan bi rangsangan keu bansa Aceh nyoe bahwa peujuangan nyoe nakeuh lagée nyoe. Tapi dalam hai nyan, meunyoe geutanyoe gohlom keumah tapeugét peunyatuan, atau pih gohlom keumah tameusaboh droe, pakriban bansa Aceh nyoe na keupeurcayaan. Jadi, peureulèe bagi pemimpin ataupun bagi akademisi, ureueng-ureueng nyang berkemampuan di dalam, dipeukheun dalam lingkungan bansa nyoe tapeureulèe uroe nyoe. Sabab nyoe kon buet saboh keulompok nyang peugah lôn uroe nyoe organisasi nyoe deungon pemimpin nyoe, lôn nyoe. Tapi hana mempengaruhi kemauan rakyat, geutanyoe akan gagal. Organisasi nyoe akan gagal. Tapi meunyoe geutanyoe dalam organisasi nyoe keumah tapeuna pikiran-pikiran baru, cara-cara baru, oleh nyan ide-ide baru, na peuduek persiapan jih, watèe na ide baru, tabi pandangan, tadiagnosis, tamita jalan penyelesaian, pakiban jalan teubiet jih, supaya rakyat nyoe na keupeurcayaan keu bansa nyoe. Supaya rakyat nyoe na keupeurcayaan keu organisasi nyoe. Sehingga oleh nyan geutanyoe jeuet tabeudiskusi. Oleh nyan geutanyoe jeuet tapeukheun, jeuet tapeusaboh droe, tamita jalan teubiet supaya buet-buet geutanyoe, keinginan-keinginan geutanyoe teucapai. Tapi uroe nyoe, nyoe keuh nyang tasarankan. Meunyoe geutanyoe riwang bak sot, meunyoe geutanyoe peukheun jak ateueh dasar geunaréh nyang ka lheueh geupeugét lé wali, mana jai garéh peujuangan, hana laén. Peue nyang geutanyoe sabe mandum tapeugah, organisasi nyoe peugah lôn seutôt garéh wali, organisasi jih peugah lôn seutôt garéh wali, itu macam-macam lah nyang teujadi uroe nyoe. Tapi nyang takalon fakta jih kon lagèe nyan. Tapi nyang taharap uroe nyoe, nyang geutanyoe jeuet tameuduek uroe nyoe, jeuet tapeugah haba uroe nyoe, jeuet taberdiskusi dan jeuet tatuka pikiran, nyoe keuh tapeureulèe jalan teubiet supaya beuna saboh keusepakatan. Bèk lé dikalon lé ureueng, lé bansa droe-droe bahwa na perpecahan di antara kepemimpinan, na peukheun beuna keupeurcayaan bak bansa Aceh nyoe hai nyang meusaboh. Jadi meunyoe na organisasi nyang le that di dalam saboh, di saboh peujuangan nyoe, rakyat pih akan bicah. Rakyat pih akan kalon lôn organisasi jih, lôn figur jih lôn seutôt, lôn rakan jih. Jadi ata nyoe keuh nyang bri geutanyoe watèe nyang akan meujeuet. Tapi meunyoe geutanyoe meusaboh, geutanyoe meukeumah tapeulaku, dan insya Allah akan tapeulaku, untuk tabi seumangat bahwa pemimpin nyoe akan na ide baru dan na cara baru untuk menggerakkan seumangat bansa Aceh nyoe deungon bèk tapeugah janji, hana, bèk tapeugah janji, nyoe janji, bèk tapeugah, deungon seumangat peujuangan dan nyoe keuh tujuan geutanyoe. Sigohlom geutanyoe trok bak geunaréh nyang ka lheueh geupatok lé wali nyan, geutanyoe teutap jak. Jadi meunyoe geutanyoe na seumangat nyan, geutanyoe lheueh na seumangat tabi daya tarék. Jadi potensi geutanyoe untuk teubiet daripada penjajahan nyan leubeh mudah dan leubeh awai. Nyoe mantong, Arif, buka.